Pathian rianṭuan nai timh tikah hin na aw le na aan maw i zoh lai ci. Mui a hau lo, aw a hau lo, Bawipa kut in nun i chanh lawnglawng hi Bawipa nih a duhmi si. Pathian nih mifimnak nakin santlai lo ai thimnak a ruang cu a thil ti khawhnak a langh khawhnak hnga ding ca tu a si. Pathian minung hna nihin kan innchung khorkhar tiang ah hin santlai lo thil fa tete hmangin Jesuh cu khuaruahhar thil tuah ai tim zungzal tu Pathian a si hi nan rin philh lai lo. Nan i zoh ah maw kan nih santlai lo ti hi hmang tuk lai ui chih. Bawipa ca santlai lo kan um lo. Holh a hmang khotu Pathian, santlai lo a hmang khotu Pathian, cathiam lo a hmang khotu Pathian a si hi nan run philh tawn lai lo ti hi chim ka duh. Cucaah cathiam nan um ahcun cu nih cun ralrinnak ngan taktak a kan pek ti. Cathiam hna i ralring. Ca na thiam thawngah nangmah loin Bawipa nih rian vialte cathiam lo hmangin a kalpi khawh kha cu nih an fianter ko lo mei? Aw ṭha hna, nangmah aw ṭha nu, aw ṭha pa tel loin Bawipa nih a rian a kalpi khawh hi rin philh hlah. A cheu cu thil nan thiam i thil thiam ko hi Khrihfabu ah a tawngtham nan har tuk. Thiamnak a ngeimi hi Khrihfabu ah a tawnghtham nan har tuk. Kawlholh ka hman ahcun a cet nan kai. Keimah lo cun hlan hui kho lai lo. Keimah lo cun kitan tum kho lo. Puai piat seh nan ti. A piat lai lo. Jesuh cu santlai lo hmangin a rian a kalpitu si. Mifim na um ahcun i ralring. Nangmah lo khan Bawipa nih a rian a kalpi khawh tuk. Mirum na um maw, phaisa ngeimi nan um maw, nangmah lo khan sifak rual hmang in Bawipa cu rian a kalpi khotu Pathian si. Ah, a mak taktak Pathian hi innchung khorkhar ah santlai bik thengnak nakin santlai lo tete hmangin a rianṭuan ai thim zungzaltu Pathian a si. David te unau rual ah David hi santlai lo cem si. Bawipa nih chiti ai thuh ko. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Bawipa cu lenglei a zoh lo, nun a zohmi Bawipa a si hi rin philh hlah law mino vialte hna kan caan caan kan ngeih lio ah hin Bawipa caah hman awk ṭha sahram tawn a si ti hi tuzan ah a panganak ah chim ka duhmi a si. Khrihfa innchungkhar khar ah Bawipa nih khuaruahhar thil hi tuah ai tim zungzal i cu khuaruahhar thil tuah ai timhnak ah a hmanrua hi kan ngeihmi vialte lak a ṭha bik an si lem lo. Santlai lo tete hmangin Jesuh cu khuaruahhar thil a tuahtu a si. Jesuh nih minung thong nga rawl a dangh tikah mirum chuncaw a hman lo cu hodah a fiang lo a um? Jesuh nih minung thong tampi rawl dangh ai timh tikah ngakchia pate chuncaw te kha pei a hman fang ko cu. Pathian cu santlai lo kan timi hmangin nihin ni tiang thil lianngan a tuah zungzaltu Bawipa a si hi Khrihfa innchungkhar kha nih zeitik hmanh ah kan philh lo ding hi a panganak ah chim ka duh.